Хәйбулла районының Ерген авылы агинәйләре үзләренең фольклор ансамблендә киер өчен борынгыса күлдәктәр тегеп кия. Бары тик үз ырыубызның киемнәрен киер вакыт итте. Хәзер товар да мул, бидәүстәрнең кирәклеген табырга була. Борынгыса ырыу киемнәребезне тергезеп киябез диләр Ерген хатын-кызлары. Алмыгы Фәрзәнә апай. Килме? Фәрзәнә апай, инәңгә кылып җыратайны күлдәген тигеп бергәнегә рәхмәт инде. Әмма Гәүһәр ингәнең күлдәген иртәгә без юлга сыгарга торабыз. Бүген тигеп бетә алырмы икән? Өлгертәм шуга менә тормастан эшемдә калдырып, башка эшемдә куеп, тигеп утырам бит инде. Рәхмәт инде Фәрзәнә апай. Калай матур итеп киткән. Фәрзәнә апай, бал итәге үслеме, икелеме нисек була? 2 бал итәк куйдым менә. Һез кызлар утырып торыгыз. Хәзер әхирәттәр дә килеп җитер. Мин дә эшемдә битәм. Рәхмәт. Утырып торам хәзер. Күлдәгеңдә котлатаң инде хәзер менә эшемдә лә беттем. Котлатам. Йылаһы бар бит. Әйе. Хәзер кызларга котлайбыз инде. Котлайбыз хәзер кызларга Хәзер матур булды күлдәм. Имен һау киеп тудырырга булсын. Амин шулай булһын. Кулларыгыздан һөйенегез. Киеп күрһәт инде. Фәрзәнә апай, һин бу эштән бик арып китмәдеңме? Арманым, был яраткан эштән кеше арамай бит ул. Эшләге генә килеп тора. Ана әхирәттәрдә инеп киләләр. Ул Фәрзәнә апай үзе дә киенәй. Әйдәгез. Ерген фольклор ансамбленә йөрүчеләр үсәргән Дүңгәүр ырыу катындары. Данлыклы үсәргән Ниләне хакында йырлар сыгарылган. Бүген музейларда хакланган үсәргән Ниләнен тиктерү өчен борын бер ат яки колынлы бия биреп түләгәннәр. Бер 10 ел элек китапханала хужабикәләр түңәрәген оештырган. Бик оста куллы апайлар ела бит инде. Сәхнәгә сыгарга безнең костюмнарыбыз юк диләр инде. Шуннан хәзер улар үзләр тегергә булды. Усманова Әсма апайды кунакка сакырдык та юл безгә күрәтте инде. Дәйрәк итеп матур итеп камзуллар, күлдәкләр тегергә. Шәмбен арабада Фәрзәнә апай Юланова бик оттайны тегергә. Ул интәүдә шул бесеп тегеп күрһәтте. Бик бөтәбезгә лә охшанылар. Шуннан шул күлдәкләрне тегеп менә хәзер киеп сәхнәгә сыктык. Бер кулдан бер останан тектереп кию уңайлы. Һәркемнең төсенә, кәүдәһенә килешле итеп тегеп бирһә, сәхнәлә лә, кеше араһында ла кинәнеп киерлек кием була. Бөтәбездә менә күлдәкле булдык бит инде. Тәүдә башлап күләргә менә икебезгә күлдәк тегә башлаганнык. Идәнгә яйып халык материалларны үзебез өләшәләрдән калган нимә буенча 40 инде күлдәкләрне. Аны Фәрзәнә осталык текте. Шуннан һуң бөтәһелә менә күлдәк апайтык дип әхирәт күлдәк дип килгәс бөтәбезгә тегеп кийдегәндә бөтәгезнең дә күлдәкләрегез килешеп торалар инде. Илүләрен алдан куеп, әсәем элек ошондай күлдәк кия торгайны. Шуга инде зур рәхмәтлемен. Кулдарымдан кыуан. Рәхмәт инде, рәхмәт. Килешеп булган дип әсәем мәрхүмдән калган һөнәр инде тегү һөнәре. Шул әсәемдән теккәнен күреп, картәсәем мәрхүмдән ошондай күлдәкләр кийгәнен күреп, шуларның яшьләренә иттек бит инде. Менә минекен бигрәк тә тиртегеп бирде ул. Килеп бер тапкыр гына киеп караным. Икенче килүемә күлдәк уже әзер булды. Шул кешене оста тимәй кем дип әйтәһең инде? Оста инде. Рәхмәт. Ошо күлдәгемне Фәрзәнә апай бер үлсәм һез генә әйтеп тегеп бирде. Миңа куеп куйган шикелле акшап тора. Шул тиклем остаң, рәхмәт апай инде. Ошо күлдәктәрне киеп тудырһак, тагы бер матуррактарын тегерһең әле дип ышанабыз. Фәрзәнә апай мин бит менә Дүңгәүр кызы. Дүңгәүр күлдәген тегеп, Дүңгәүр кәйнемен камзолын текәк нисек булар икән? Булыр, тегербез. Буламы? Булыр. Мин дә шул Дүңгәүрнең нәмәләрен кигем килә. Алла бирһәт. Карашырбыз, нисегәрәк тегелә икән, өлгөһен белешербез, өлгөһен белеп алып. Ярый. Һау булайбыз, имен һау киргә. Камзолында тегербез. Камзолга кирәк матур итеп тура китереп. Хәзер бит күптәр бездән өлгө алып, дәртләнеп, күлдәк тиктерәбез дип йөриләр. Күптәр менә яшьләр дә матур һезгә охшай тегәр бит инде. Менә безнең артыбыздан яшьләр дә иярһендәр. Балалар баксаһына барып, Өләсәйемдән хандыгы дигән композиция күрһәттек балаларга. Балалар бик кызыгып каранылар. Без урамда үтеп бара ятканда, улар садиктан әсәләр белән кайтып килде. Әсәй, менә ошо инәй, агынәй улар бүген безгә садикка килделәр, безгә күлдәкләре күрәтте, шундый матур күлдәкләре. Бүген киемгә кытлык юк, сепрәк дөньяһы. Шулай да һәр һөяк үзе һөйгәнде эзләй, үзенә ярашлы кием менән юана. Борындан килгән күлдәк кытлату йылаһы, такмаклап, хуплап, һөенеш бүлешү, кот юктыру йылаһы ул. Кызлар күлдәгемде кытлагыз инде әхирәттән. Күлдәгем котлы булһын.
Ялан тәнеңдә турһын. Күлдәгеңнең ебе көйрәк булһын ахирәт. Амин, шулай булһын. Күлдәгем охшаймы һуң үҙемә килешә. Күлдәгең матур, күлдәгеңдән дә үҙең матур. Рәхмәт. Бала саҡта әсәйем яңы күлдәк тегеп кидергәс, ике ҡулыма ике күнәк тултыра торған ине. Бар балаҡайым һыуға төшөп киләле, һыу һымаҡ ағып киләр яңы кейемдәр үҙеңә тип әйтә торғайны. Шулай булды, менә ғүмер буйы яңы күлдәкләр кейеп йәшәргә насип итте. Элек-электән авылда билдәле бер-ике тегенсе булган. Хатта тирә-юньдә даны сыккан тегенселәр хакында бүген дә искә алалар. Мына таптык. Матурмы? Мин дә шул агыйнәләр оешмагына йөри башлаганым. Ахирәтләремнең күлдәкләрен күреп, хәзер шундай оста тегүсе икәнегезне белеп, менә ахирәт килдем инде һезгә күлдәк бистерергә. Касанрак күп өлгөртер икәнһегез дип. Өлгөртә. Мин менә шул бала сагым Акъюл авылында, бик матур авылда үтте. Шул авылда инәйҙәр, минең өләсәйем Зарифа дигән була торган Акъюл авылында. Менә шул үзенең бала итәкле күлдәкләрен киеп, йелп-йелп итеп йөргәннәре әле минең инәйемдә исемдә инде. Шул мин дә берәй заман олыгайгач ошондай күлдәктәр тегеп киермен дип хыяллана торганым. Аллага шөкер, менә үзем дә шул яшькә иттем. Хәзер инде ошондай күлдәк кию, камзул кию дигән заманалар киренән әйләнеп кайтты. Менә шуга куанып торам инде ахирәткә. Бик матур итеп кенә үзеңдеке кебек озынлыгында һәйбәт кенә итеп, үзеңдеке кебек киң итәкле итеп, үз бала итәкле итеп тегеп бирерһең. Тасмаларны алганмын инде. Итләйме Фәрзинә апай? Бер һинең камзул торганда һөйләшкәйнек. Үтәргән камзулын нисегрәк тегергә икән. Өлгөләрен алып тегергә дә Алла бирһә. Әйе, мин таптым. Эдән торгас. Әйе, нисегрәк тегергә икән. Тегерештә. Дилә апай, бәлки һеҙ дә беләһегеҙ, үтәргән ырыуының камзул нисек теккәнде. Үсәргән ырыуның камзулдары мин бала вакыттан менә шул исләп торам инде. Үсәргән ырыуның, башҡорт ырыуының менә ошо ердән идеүнән башлап башҡорт ырыуының тамғаһы менә төшөрөлә торғайны. Ҡусҡар биҙәге төшөрөлә торғайны. Бик оҙон да булмай, ҡатын-ҡыҙҙыҡы оҙон булһа, ул яман була ул. Менә ошолайыраҡ ҡыҫҡараҡ ҡына, матур ғына булырға тейеш. Кеҫәһе ҡыя булырға мөмкин, тура булырға мөмкин. Шулай уҡ биҙәүестәр менән биҙәргә мөмкин. Менә мин үҙемдең ейәнсәремә лә бәлки тектеремен әле һеҙҙән. Улай булғас, Фәрзинә апай, әйҙә бит эшләп тегәйек. Тегергә ҡыҙҙарым. Сылтырлатып, сәсмәүҙәр тағып, кейенеп йөрөүҙәре хәҙерге көндә мен бик ҡыуаныслы. Бит шулай бит әхирәттәр. Әйҙәгеҙ шулай итеп, матур итеп, тергеҙеп, ошо йыланы кейенеп йөрөйөк. Бик матур бит инде. Балаларыбыҙҙың балаларына ла тегербеҙ. Камзулын да, күлдәген дә йәрпесләп, йәрпес һалып тегербеҙ Алла бирһә. Түңгәүер ырыуының гиләне үҫәргәндекенән айырыла. Ул һыва йөрүгә ҡулайлыраҡ, ҡыҫҡараҡ һәм биҙәүестәре лә бик күп түгел. Урада байрамы бөтөүгә байрамсыларға бит сыға торғайныҡ бит инде. Шул ваҡытта әсәйҙәр беҙгә яңы күлдәк кейҙерә торғайны. Хәҙерге ейәнсәрҙәребеҙгә беҙ шулай күлдәк кейҙерһәк, байрамсыларға йөрөйҙәр бит инде. Шул күлдәктәрен кейерҙәр ине. Бик матур булыр ине. Беҙҙең ошо күлдәкләрҙе сәхнәлә күргәс, йәшләр өндәшәләр инде. Ағинәйҙәр, нишләп был күлдәкләрегеҙҙе кейеп аятҡа йөрөмәйһегеҙ? Ҡалай матур булар, урам буйлап барығыҙ бергә, аятҡа йөрөһәгеҙ ошо күлдәкләрҙе кейеп. Була ла инде шулай ахирәттәр йөрөгән. Үҙе тәнгә ятышлы, тын алып тора, шундай еңгел бит инде кейеү рәхәт. Шулай торбеҙ әле алдағы көндә. Бала саҡта әсәйем икебеҙгә лә һеңлем белән күлдәк тегеп килтерә торғайны. Мәскәүләп бик матур була торғайны инде. Бер өләсәйем үрге оста йәшәй торғайны, ҡарсәй түбән оста йәшәй торғайны. Урамға сығабыҙ, барығыҙ, әбиләрегеҙгә барып, күлдәкләрегеҙҙе ҡотлатып килегеҙ дип әйтә торғайны. Ҡайынаһа барабыҙ. Уй, уның кәнфитләре ҡаты була торғайны. Быяҡтаһы тәмле була, емеш ҡушып бирә торғайны. Әйҙә башта шунда төшәйек дип, түбән яҡҡа төшөп китә торғайны. Шунан үрге осҡа барып, күлдәкләрҙе ҡотлатып килә торғайны. Урамдан үтеп барһалар, кешеләр әйтә торғайны. Тоталар да күлдәгеңә баҡый яш ти торғайнылар шайтып.
Әсәйем Мәскәүләп күлдәк тегеп кейдергән дә миңә бәләкәс вакытта. Шуңа агайларына барып килтеп, агайымнарга биргән. Сәгитән агай мәрхүмнәргә барһам, әдгенә бер тишеге булгандыр, шул тишектән Сәгитән агай мәрхүм йыртып күлдәгемде кайтарып биргән. Бер байдың кызы ти йыртып күлдәк киеп йөри дип. Тишеге әдгенә ине. Киндер күлдәкте картатайым миңа тегеп кийдере торгайны. Картатайым тегүсе булды. Шул вакытта картатайым менен атайым көлүп киндерге күлдәкте кийгәс, хәзер рәхәтләнеп торнанаһың инде дип әйтә торгайны. Уй Алла. Хәзер мөмкинчелектәр бик зур. Бай бисәләр һәм киендергә. Шулай. Балларыбызга, балларына да калдырайык. Күлдәк тегеп юлаһын без сүпләп, йыйып, менә әйтеп торабыз бит инде. Кайһы бер нәмәләрен белмәйбез дә, онытып беткәнбез. Безнең балаларыбыз шулай итеп этләнмәһен өчен. Без матур итеп тегеп, һәр бер нәмәне нимен аңлатканын язһак, ул вакытта без бик зур эш башкарган булырбыз. Шулай булсын. Менә бит Айһылу, үҙең менә матур итеп торып, иҙү тегеп кийгәнһең. Картәсәйемдең шу тушы тулы тәңкәле күлдәге була торгайны. Ул күлдәккә куша тегелгән була торгайны шул тәңкәләре. Шуны исләнем дә, шуны эшләп карайым әле дип, улымдан ошо тәңкәләрне тиштереп алдым. Әйдәгез безне хакык тегеп алайык инде. Көмеш тәңкәләр, гәрәбәләр эзләп алыс ерактарга йөри түгел. Магазин тулып ята. Үзебез тегеп әзерләп алайык. Тегүчеләребез дә бар, эргәбездә. Рәхмәт. Килештерергә тырыштым. Ризаһығыҙмы? Ҡулдарыңдан ҡыуан. Оста икән. Рәхмәт. Күз тимәһен кулларыңа. Ҡыуанып кейергә булһын. Хәйбулла районы Ергән авылының фольклор ансамбленә йөрөгән хатын-кызлар борынгыса күлдәктәр тектереп кия. Бүгенге сывар һәм катмарлы мәдәни дөньяла борынгыса ру киемдәре айрыуса танһык һәм кадерле.